اللهم صل على محمد وآل محمد. Хадубехунги нилъеда гьаб ТӀаифалъ бихьизабулеб жо буго, кин нилъеца нилъер диниял чи церехъаби цӀунилел, дагӀват гьабулел чи. Нилъер гъол дагӀват гьабулел чи цӀуни букӀуларо. БукӀула гъов дагӀват гьабулев чи, цинги яги вали-шайих вахъанани, яги цо олигархас гӀемер гӀарацги кьун, гӀарац бугони гъосе мамайилан щвазе, гьечӀони мискинав дагӀи къварагӀарав чи ватуларо. Мискинав дагӀиха. Гъов ватула я кисай, я цӀар гъосухъ бугеб маха, цогидаб маха гьев вихьулар. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Амма Зайд бун ХӀариса аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀов чӀарав вуго ва живги лъугьарав вуго гъосдасан гамачӀ жинца нахъ чӀвазе. Цинги жиндир къаркъала бидухъ бан букӀарабги букӀинарищ кинабниги ганчӀида цеве жив чӀараб заманаялъ. Гьелъ нилъеда бихьизабулев кин асхӀабзабаз авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀунарав абун. Нилъер заманаялъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда нилъеца гьабулеб жо галочкаби рукӀи. Мисалалъе босани, нилъеца сравнение гьабила. Вуго цо хӀаким, вуго цо вали-шайих, буго охранаби. Гурищха? Дежурстваби руго. Нилъ балагьараб заманиялъ кӀиябго рахъалде нилъеда сордуйнагӀан гьезда гьоркьо гӀибадат гьабулев чи рихьулар. РакӀарула цо бакӀалде, бицула хабар, цебеса нахъе щвезегӀан бицичӀеб политикаги толаро, гьабичӀеб жоги толаро, кинасего цӀарги къварагӀун букӀула, кин мун вуго фуланав хӀакимасда аскӀов, фуланав вали-шайихасухъе жив ула. Нижее лъала чанго мутагӀалим, вали-шайихзабаз тӀадкъараб хӀалтӀиги рехун тун инеги ун, жакъасеб къоялъ дежурствоялдейилан хьвадулев вугевха. Досие лъикӀ букӀинчӀищ тӀадкъарабги гьабун вукӀин, добги хьурхьуриялда рехун тун хогъвехун инчӀого. БугичӀищ? Щеха гьабичӀеб жагьилго жамагӀаталги рехун тун инчӀого. Щегурелъидал, цӀар щоларелъидал. Нилъ руго гьабсагӀат гӀемерисеб цӀарги гӀарацги бугеб бакӀалда хӀалтӀулел чих. ЦӀарги гӀарацги бугеб бакӀал. Аварагасул заманиялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманиялъ охрана кин букӀараб? Охрана букӀана сордуйнагӀан Аллагьасе гӀибадат гьабулеб. Нилъее бачӀизе буго, гъазаваталъул рагъаздаса нахъ русулаго мугьажирасулги ансарасулги ккараб къиса. Къасе сордуйнагӀан кьижичӀого гӀибадат гьабулаго, гъозул цоясде чӀур речӀчӀиги, цинги доб цо речӀчӀараб маха чӀур дос бахъунгутӀи как биххизе бокьичӀого, кӀиабилеб чӀурги речӀчӀун гӀодов ккараб маха вурчӀизави гъос гъов аскӀов вукӀарав ва жинцаги аби аварагасда тӀаде вурчӀилин гурев анани дов тушман жинца как биххизе букӀичӀин абун. Гьеб дозул охрана, нилъер охрана щиб бугеб? Цогидаб махалъги рихьуларо дол диваниве поездкаялъ улев вугеб махалъ, хасго камераби цадахъ ругеб махалъ, цуяздаса цуяз цере машинаби тӀамун, гонкаби гьарун, рихьизе камерал цере бутӀрул къакъазарун гьаб хӀал букӀул. Гьеб жо охрана кколаро. Гьеб ккола бардак, гурищха, ниж хьихьейилан гьабун цо чиясда аскӀор чӀарал. Гьез чиги хьихьуларо, цӀунизеги цӀунуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, цо цӀаларав чиясухъе ахӀун бачӀун цо молодояс, цо борзый молодойха, мутагӀаллъуда вукӀарав, дуцайин абунани жив, мегӀер гӀундул рекарал чагӀазул буги бачун вачӀине мун цӀунизейилан, хвалие абулеб жуха. Дос гъосда ун буго телефоналдасан бекараб гӀинда жани бугеб гӀайн жо гурони, бетӀералда жани гьелчӀел чагӀаз жив цӀунун гьабив жо букӀуларин абун. Жакъа нилъ гьел чи руго нилъха. Нилъ руго, нилъго нилъецаго махсараде кколел чиха. Нилъго нилъецаго махсараде кколел чи. Нилъер цӀунакъуни букӀараб анани кколеб ккелароан. Кидаго эбги букӀичӀо, букӀизе бугебищилеги эб лъаларо, машгиталде жанивеги вачӀун, игӀтикафалдаги чӀоларев яги кьер-кьераб тӀехь бугеб маха бусун тӀехьги цӀалун цо какидаса цо какиде гӀодов чӀунги бажаруларев чияс я хӀукуматалъул бетӀер цӀунуларо ва я вали-шайих цӀунуларо. ГьедагӀан сабру гьечӀев чияс цӀунулеби? Кидавцин цӀунуларо. ГӀадамазе къварагӀун буго кеп, кайф къварагӀун буго. Кайф къварагӀун буго. Вилълъа цо спайсалъул къандалъаби рукӀана дура гьанилъун, гьаб машгид кьабун цӀун букӀизе букӀана наркоманазул. БукӀизе бугечӀища кайф бугелъидал? Гьелъ нилъеца дин гьедин кквезе бегьуларо. Дин ккола Аллагьасе гьабулеб лагълъи. Гьеб гьечӀо ГӀали ГӀумарие гӀоло гьабулеб жо гьечӀо гьебха. Гьеб нилъеца Аллагьасе гьабизе кколеб лагълъи. РакӀбацӀцӀадгоги гьабизе кколеб, гьабичӀо нилъее кириги щолареб, нилъерго заман гӀадада хвей гурунани. Гьеб нилъеда гьенисанги бичӀчӀизе кколеб жо. Цинги цо-цо гӀолохъабаз абула, кин абулеб? Нижер къварагӀун бугила русу цӀунизе, гӀадлу гьабизе. Ле, дир диналъул вацал, 25 нухалъ ахӀулеб «ХӀайя гӀала салат» абун Аллагьасул рукъалъе жавабги гьабун, хина машгиталде жани вачӀизе кӀоларев мун кванчан хвараб дуниялда сордуйнагӀан дова къватӀив чӀулуви? Я, чӀулуйищ мун дова? Кидавцин чӀуларо. ЧӀула, дур гъолда нахъа бахчараб цо пупу агӀа бугунани, дов мух-мухида рачӀалда хадуб букӀулей киниги цоги-цоги чуруклъиги. Гьемаха чӀула мун. 25 нуха гурищ ахӀулевги «ХӀайя гӀала салат, хӀайя гӀала салат», Аллагьасул рукъуве вачӀине рагӀизеги рагӀуларев, бихьизеги бихьуларев чиясда русу жамагӀат бихьулеби? Кидавцин бихьуларо, элънеца кидаго абула, гьаб русулъ гӀадлу кида лъугьулеб, районалда гӀадлу кида лъугьулеб, Дагъистаналда гӀадлу кида лъугьулеб, дов «ХӀайя гӀала салат» рагӀулелги нилъ лъугьараб махалъ, Аллагьасул рукъ машгид бихьулелги нилъ лъугьараб заманиялъ. Цо гьаниве хӀаким вачӀараб маха гуроха, нуца халаб я президент вачӀизу гьаниве, я цинги министр вачӀизу гьанив жаниве, яги муфти вачӀизу гьанив жан абун кьабун цӀезе буго гьаб. Щиб гъол Аллагьасдаса кӀудиял рукӀуни? Гьаб рукъ буго Аллагьасул рукъ. Мун лъица вукъун вугев, жакъа гьанив жан вачӀизе вукъун вугевиле? Лъица мун гьукъун вуго? ГьечӀелъидал гьукъун. ВачӀаха жаниве. Рагьун гурищ вугев цо муцӀа, кӀиго муцӀа, лъабго муцӀа. Ункъабили гьабгицин рагьила, нагагьлъун дуе очередала бакӀ щулев гьечӀони. Гьабги рагьила. Щай вачӀуларев? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъ рунлъизе ккола нилъеца жиндир бакӀалдасан рачӀун хӀалтӀи гьабизе. Къуръаналда жаниб хъвадулеб буго: «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀа». Аллагьасул диналда сверухъ нуцулъа. Аллагьасул диналда сверухъ. Шагьватазда, лаззатазда сверухъ гуруге, жив-жив чияс къукъабиги гӀуцӀун, политикаги гӀуцӀун, долда сверухъ гуруге. «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀа». Аллагьасул диналда сверухъ. Аллагьасул дин ракӀалда бугев Аллагьасул рукъ. РачӀа какде мухъ хъалчӀа. ХӀакимги гъува, гьитӀинавги гъува, кӀудиявги гъува мухъилъ, бечедавги гъува, киналго гъура. Мухъалъ рекъон букӀинари. Цуял цуяздаса чӀухӀизеги чӀухӀуларо. Дун ав вуго, дов дов вуго, гъов гъов вуго абун гъов жуги лъугӀула, мухъил чӀараб маха кинасдехунго имамасги абула: «Иставу! Иставу!» ила абула. Гурищха, ритӀун чӀа мухъалъ, ращад чӀа, нуж киналго цо Аллагьасул лагъзал вуго абун. Иставу! Амма иставуялда анлъухъ херав чи вугунани, щуго инвалидги вугунани, русу иставу битӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Цинги, гьелъ иставу букӀине ккола, иставуха. Кинавго чӀела гьанив, цӀаларавги чӀела, хӀакимавги чӀела, бечедавги чӀела, фуланавги чӀела, олигархалги чӀела, «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин». Дуе буго, БетӀергьан Аллагь, неца лагълъи гьабулеб, дудаса мун неца кумекги тӀалаб гьабулеб. Машаллагь, цо берцин букӀизе куц гьечӀи? Я. Гьебмаха цулъулаха нилъ. Гьедин гьечӀегӀан замаялъ нилъ рукӀизе руго гӀункӀкӀал гӀадин катазе. ГӀункӀкӀал гӀадин катазе, жакъа бусурбаби руго катазе гӀункӀкӀал. Букьу-букьу хъарулелха. ГьаричӀого чараги щиб гъозех. Гъоз дин гӀудувегӀан гьабуна, Аллагьас гъолги гӀудурегӀан гьаруна. ТӀадегӀан гьарилищ гъол? Дин бечахъисулеб таварлъун гьабуна, Аллагьас гъолги гьаруна ричахъисулеллъун, букьу-букьухъе гьарулеллъун. Нилъги батӀалъи гьечӀо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьаб бакӀалдасан.